khna Rajesh Tripura ekdom asuda no borok mo khai tamo hwnkhe aswk kosto khe yakung yak kugui him thangma nugui se bo abono se tatal hinui sao. Bini bara pura asta pura asuda pura musuk pura posun giyan. Posun giyan wngwi bo abo hai sai tongo bayapsong. Puila no lamsogo bayapsong haino hai tini ni ani kwtal video o. Hwnkhe bayapsong norokno tini ang khoroksa chini takhuk Rajesh Tripura chini Tripura hasteni Delhi o thangwi chini manthaino sana thangmani no twi bo tabuk kebengwi tongo. Abono twi no ang tini norokno swbai sukrubui saui khna rwano bayapsong no video no paithak jora nai tongdi kaham khe. Kintu tabuk ang ano oro rang kwrwi se ang rang tongkha hwnkhe ang tini no, tini khwnani bisingo ang phaiwi FIR khai rinai kintu. Ar omtwi khe Rajesh Tripura nwng omtwi khe ani bumungo bodnam khaima saya. Karon ang bo haikhe ang saltham wngwi phano himjak le borok bai. Ani ang tong phano, ani ang rang kwrwi hinwi nwng, rang kwrwi hinwi ano rang rohornai hinwi saui, omtwi khe nwng news o kariui ulta lachima singsa khe nwng ano haikhe khai ma saya. Ar borok, ang borok bai saltham swkang borok himmani nuk khale ang bo. Bo ang bo himkha nije, ang bo himkha nije, yakung ani nije nwi bo kukjak borok. Hwnkha hwnkhe bayapsong norok nugui mankha na khoroksa chini takhuk Rajesh Tripura, chini Sir David Murasing, chini Tiprasarokni hagrani bagwi Delhi o 250 kilometer no himwi thangwi chini Tiprasarokni hagraino kaham khe saui tubunani bagwi thangma se tabuk Rajesh Tripura khai tamo hinwi sakha, norokni abo je himwi thangmani abo bebakno tatal hinwi bo social media o kok sirjagwi tongkha bayapsong. Hwnkha hwnkhe obo hairok belai kheno chaya kwlaio, tamo hwnkha hwnkhe pura 100, pura 100% pura chaya. Tangwi chaya hwnkha hwnkhe bo khoroksa chini Tiprasa bosongni borok, chini Tiprasa. Phiya ba bo hangkrai nai tongma jora se abo hai khe bo tamo kebengwi tong. A himwi thangmano se bo tatal hwnwi sao. Tatal hwnwi social media o kok silchaui tongo. Hwnkhe bahai khe wnglainai obono. Nwng Tiprasa, ang Tiprasa se thansa khlai maya. Tiprasa bai Tiprasa se oro haino kutna kutni salaio. Khoroksa kahamno tei khoroksano hamya khaina naio. Abo hai khe salai tongo hwnkhe Tiprasani hangkrai bahai khe mannai. Phiya ba Rajesh Tripura belai kheno chaya khlaikha. Tamo hwnkha hwnkhe bini o kokrok mai chaya, giyan kwrwi borok, posu, posu wngwi bo twi sai tongo. Bono buma bupha borok munisu hwnwi baliya. Bo posu bolongo tongnai, bolongni jabra chanai, abo hai borok siya, obo dattho, aboni bagwi se bo tini bo obo hai kok sana nango. Tabuk tomung Rajesh Tripura chini Sir David Murasing song Delhi thangwi chini Tiprasa hangkraini bagwi manthai tubui hai khe norok bo machaya wngliya, nong bwsa bwtwi bo machaya manwngya wnglak. Abo tubo nini kunu kuphur kwchak hwnwi nangya. Nini kwchak bo mannai, kuphur bo mannai. Tobo Tiprasa rokni hangkrai. Bujikha da? Norokni haino rang khoksa khoknwini bagwi saichung saichung chaui opung thangna hwnwi am bai haino kok sama bai ya. Nang nungya phaltu khlaiwi. Tiprasa rok bobisot boro thang sogwi no, nwng kisa bono borok uansuk. Norok tabuk haino sago thwi phan tongsa hwnwi kokno saimani bai samani belai kheno chaya kwlaio bayapsong. Hwnkhe obo hai rokno hwnkha hwnkhe belai kheno jealous wngwi thango, tamo hwnkha hwnkhe khoroksa Tiprasa twtwi Tiprasani phaisingo chaya khlai kok sai tongo hwnkha hwnkhe joto borokno jolijaknai. Tangwi hwnkha hwnkhe mo salsa salnwini bagwi Delhi o thangmaya. Tiprasa rokni pura permanent, permanent tubuna bagwi se thangmani. Chwng tini khwna nwng bai walaima se kok hamlai thangani. Mo tabuk jora tongthani maya hwnkhe mo olo phano tei maliya. Mo pura chini Tiprasa rok maya hwnkha hwnkhe thwinai, satokjak sinai. Abo to chwng kaham kheno sai mano bayapsong. Hwnkhe tini ang obo se swbai sukrubui sanani phaio. Bo khoroksa giyan, bo khoroksa giyani borok wngkha tabuk. Bini years wngkhana 35 36 bosor. Abo hai cherai apsa kwlwi siyaro hai khe kok sanani bini tamo adhikar? Nwng aswkno amtwi khe kok social media o silsana hwnkhe nwng kok sayai tongdi, chupchap khe tongdi nogo, chakri chupchap khe tongdi. Tamle nwng amo hai khe kok silsaba hamya khlainai. Asta pura musuk pura posom giyan. Tabuk phonto cherai rok slai phano siya. Norok Tiprasani jat ja. Niji saichung siya khe siya, siya khlai siyani mote tong. Siya twtwi tamo social media o phaiwi kok silsana nang hamya hamya kok. Nini bagwino Tiprasa rok, joto Tiprasa rok hao kwlwkte kwlwkte thwi thangbai anw. Nok hai musuk borok rok tongmani bagwino. Tabuk naila, nwng obo hai sai tongkha hwnkhe bo kaisa sao, bo kaisa sao, bo kaisa sao. Thansa khe mili laiwi, tobo hamyano swrwngna naio abo hai. Hwnkhe bayapsong norok nugwi mankha na Rajesh Tripura ekdom asudano borok mo hai, tamo hwnkhe aswk kosto khe yakung yak kugui him thangma nugwi se, bo abono se tatal hinwi sao. Bini bara pura asta pura asuda pura musuk pura posom giyan. Posom giyan wngwi bo abo hai sai tongo bayapsong. Hwnkhe bayapsong norok buji mankha na kha khlaio tini ni video o norok puila khe paithak jora nai tongmani bagwi norokno belai belai kheno hambai.